tentang bersuci atau taharah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Shadaqallahul azim. Sesungguhnya Allah itu mencintai orang-orang yang bertobat dan bersuci. Sabda Nabi At-Tahuru syatrul iman. Kebersihan sebagian dari iman. Air mutlak tujuh sumber hujan, salju, embun, sungai, dan air lautan. Dalam hukum ada tiga macam air: tahir, mutahhir, tahir, ghairu mutahhir. Air musyamas makruh, turibul
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين